perjalanan gerbongnya dan kita akan jalankan. Bunda-bunda yang anaknya suka kereta, membelikan ini saja Bunda, harganya lebih murah daripada Bunda makan bakso dan mie ayam. Ya, makan mie ayam, makan bakso ditambah es teh manis itu biasanya akan lebih dari 19.000. Nah, ini harganya cuma 18.500. Buruan Bunda, mumpung masih ada di keranjang, mumpung masih bisa di check out, karena harganya saat ini masih murah banget. Harganya itu nggak kira-kira TikTok kalau lagi